Berita viral. Ini guys, ini biasanya tidak menumpuk begini pekerjaan. Ini gara-gara demam drakor akhirnya jadi begini. Ini biasanya sore begini sudah kosong, tapi ini gara-gara menonton jadi seperti ini guys. Jadi teman-teman yang suka menonton drama Korea usahakan dibatasi agar pekerjaan kalian tidak seperti ini ya. Ini jadinya. Aduh.